lang teroy tokbi pu karbi anokbe amen tum ajurong ama lang teroy tokbi lake itum karbi anokbe lo man aron hut manatum karbi pitum phan ke pon bor ipen kapajok abang phulo lang teroy tokbi ke halasut ahom richo hut man lapen ahom tum daron che pholo lapen ahom num na parem lo lapen karbi richo na parem lo chumang non parem lo man tum api bikha kangbura po labang so bikha kangbura alang li tanok bilo seta bikha kangbura kacedanun hut man tum parem dat mat man tuma phan ani kapang samji mat karbi pitum han bikha bang tahin po labang so karbi piar jimiu laban man han lodun dat api labang so kapajok dai phan la lang teroy tok bisi kapajok dam lapen alang si hadak man tumlong dam plut alang li nok char so pemi mat man long dam plut mat wat tekang emat tahin lapen kaprek karbi pimar aji kelang mi man tung ki ponopan pajok lo lang teroy tok bi